Ici Londres. Veuillez écouter tout d'abord quelques messages personnels. Il aime à regarder par la lucarne. Je répète, il aime à regarder par la lucarne. E ben, los avions fasián los ivèrns, fasián, arribavan, venián d'Anglatèrra, començavan a faire un passatge, e per veire cossí aquò èra. Apièi, en aquel moment, apièi alucavan de fiòcs per veire, bon, per poder far davalar los parachutas sul platèu. I aviá un mocin de cadun, i aviá de bèstias, d'argent mème, per aquí, i aviá bravament d'armas o tot. De municions. Ouais. Anavan cercar aquò amb de vacas o de buòus e de cabras, e cargavan aquí dessús e o portavan aquí, a la Finhòla. Lo Segalar es mon pichon país. Ieu, çò que m'agrada lo mai es de veire las planas tombar d'un pic dins las valadas. Se diriá de montanhas a la revèrs. Se i aviá una guèrra, l'endrech seriá aisit per organizar la resisténcia. Lo darnièr còp que qualqu'un a volgut prendre lo país, la familha d'Elie vegèt arribar de maquisards e d'avions cargats de material dins lor prat. Lo sovenir d'aquel temps es estat transmetut a Elie e a son amic Bernard. Amé Maite son los gardians de la capelòta que rescond la memòria d'aquel temps. Sabi que mon papeta èra amé los maquisards d'aquel vilatge Vilalonga. Pr'aquò ne parlèt pas gaire. Belèu que duèi ne'n saurai mai. Aquí i a un panèu, alara, de tots los maquis de l'Avairon, los sabotatges, los parachutatges. Aquí aquò's un tròç de bomba incendièra qu'avián trobat a Telhet, dins lo Tarn, e qu'avián recuperat, donc, es vengut aicí, quoi. Aquí i a qualques ancians. Ah, sus la fotò ne demòra pas qu'un. Ne demòra pas qu'un, oui. Ne demòra pas que Fraisse aquí, pas mai. Tots los autres son, ouais. Ouais, oui, sont décédés tous les autres, ouais. Voilà. Il y a des conteneurs, alors que tu n'as pas vist tot encara, que tròp jove. Tròp jove, i a pas qu'un òme. Voilà. Avec ces fameux conteneurs là où que parachutavan. Que parachutavan sul platèu. La nuèch, requisicionavan lo qu'èra al pè aquí per anar ramassar totes los parachutas, çò qu'èra tombat, perque al jorn caliá que tot sièsse dedins. Perque lo lendeman i aviá un avion alemand que passava. Alara caliá que tot sièsse, agèsse tot enlevat al jorn. Lo capitani aquí, lo comandant Pech, coneissiá plan, veniá pescar aicí. E sabiá qu'aquel vilatge èra abandonat. E donc aviá dich que caliá, èra pas luènh del platèu de Lucanta, en dessús, e sabiá que lo parachutatge se poiriá far amont e recuperar totes los contenèrs. Voilà. E aquò's coma aquò que se son metuts aicí en 44. Recuperat, disiá, 500 contenèrs, e que deviá après dispatchar entre totes los maquis del Puèg. E aquò's aquí, dins un, coma aquò que René Delitre aviá trobat de chocolat. De chocolat. Ouais. E aviá 9 ans, eh, aquò. Ouais, ouais, ouais. Se'n soven encara, eh? Oui, oui. Aquel chocolat. E gardava la vaca aquí en aquò d'en Jalbert. En Jalbert, fasiá pas tròp. E compreniá pas que aviá la vaca, foissava, reniflava, que coete anava veire, per dire. E pendent la nuèch, se qu'èra pendent la nuèch, i a agut un parachutatge que n'i a un que s'èra acrochat a l'electricitat, quoi, o sus la linha. Sus la linha. Èra tombat aquí, que fioquejava e tot, mès i anava pas, èra pichon, e per tèrra i aviá de carrats aquí, coma aquò, e sabiá pas tròp que de carrats, i aviá marqué chocolat o je sais pas quoi, mès bon, èra a portar aqueles maquisards qu'èran dins una granja par là, I a dit: «Ah, mès aquò es de chocolat. Si te vai veire se n'i a mai, e puèi pren-lo.» E cada còp que i aviá un parachutatge, anava veire. Aviá 10 ans e lo chocolat ne vesiá pas cada jorn, coma aquò. Surtot a l'epòca. Surtot a l'epòca. Amont, aquò es la frasa qu'il aima a fintar per la Lucarna. Aquò es aquela frasa que disiá a la ràdio quand i aviá agut un parachutatge lo ser. E quand lo disiá dos còps de suite, que i aviá benlèu un òme amb me, voilà. Après, i a una, sur un, comment il s'appelle, Malraux. Malraux, a l'epòca, èra dins l'inspectura de maquís. Èra vengut a Vilalonga parce que i aviá un pauc de tiratge a l'epòca, parce que totes les conteneurs que recebiá aicí, sur lo platèu, deveriá èstre distribuat a totes los maquís del Coet. E n'i aviá que, bon, trobavan qu'avián pas çò que volián. Èra vengut e se fèt atrapar a Fijac, o a Gramat, se vòl pas. Bon. E Malraux èra vengut aicí aussi per calmar lo, sais pas comment vous dire, entre elses, lo maquisard aquí, èra pas tròp d'acòrd, i aviá plusieurs, le FFI, lo, coma, politicaire un pauc. E alòrs, n'i a que prenián mai que d'autres, de ravitaillement, de trucs coma aquò. E èra vengut per los calmar un bocin, quoi, per metre un bocin d'òrdre. Voilà. E, ah ouais, alara, en partant d'aicí, partissiá, cresi, sur Toulouse, o truc coma aquò, e a Gramat se fèt acrochar per los Alemands, e les Alemands avián tuat lo caufur, i a sa fotò aquí, e el èra prisonièr a Toulouse, mès an pas sachut qual èra aquel òme. E parce que 15 jorns après, aquò a estat la liberacion. Donc, voilà, tot lo monde, après la liberacion, si, sur Rodés e Carmauç, e puèi de personas que nos an donat d'armas qu'avián dins los amagats a l'epòca. Voilà, aquò a aterrit aquí, mès va, tot aquò, ouais. Aquí, aquò, le casque de sovenir d'un jove de Carmauç que volguèt anar tuar des Alemands, quand, per la batalha de Carmauç, quand, e lo paure se fèt atrapar lo primièr jorn. Aviá 16 ans, un bocin mai, 17, 16 ans, ouais, e mièg. Après, ben, i a lo nòstre Fernand, lo laboureur, aquí, qu'èra un des premièrs qu'èra vengut aicí. Aviá començat a desgatjar un bocin la chapèla, pas que èra completament, e tot, lo père Fraisse, lo père Costy, tot aquò, aquò èra, son a l'epòca, e se qu'an fach restaurar aquela capèla. Per sovenir. Ouais. Per sovenir. E voilà. Aquò es vièlh, eh? Qu'èra un pauc, al debut, qu'èra un pauc un messatge un pauc privat, eh? Qu'èra per el, per se sovenir e tot ça, se retrobavan lo 15 août e tot aquò. E puèi après, se son aperçut que, bon, que durariá pas, per dire, en eternèu, que tot partissiá. Alors, l'an dubèrt aux enfants e aux amics, voilà. Aqueles que lor plasiá de s'ocupar d'aquela capèla e de trucs, voilà. I a de familhas, sabon qu'aicí, au mens, aquò se veirà per tot lo monde. Ouais. Aviá 20 ans, oui. Èra al maquís a Vilalonga. Aquel de ma classa, n'i a bèl còp al maquís. I aviá de parachutatges sus la plana aquí de Lucanta, los avions, la nuèch, èra dròlle. Lo primièr còp passava, passava un còp, s'enlaçava, e après, al segond còp, après, per reperar bien plan lo, perque n'i aviá que tombavan d'armas dins lo travèrs. Sabiá l'airal, perque alucavan, i a quatre Quatre lampas, quatre trucs. Sabián l'ora, sabián tot. E los agricultors, lo matin, caliá tot, aver tot reclamat. Atalavan los buòus per reclamar, recuperavan de còrdas, de cordatge, de vièlhs parachutes, de parachutes. Las armas, las nòstras, las montavan, montavan las mitralhosas e tot. E ne pediava d'autres maquís, los maquís de l'Avairon, de còsas. Ah oui, ça que l'agricultor que reclamava aquí, aviá un liti de reclamar las armas dins la finhal, dins la granja. Riscava gròs, los Alemands èran tombats dessús. Nautres nos podiam tirar, que riscavan mai que nautres.